Imbagak met ken ka idi anu gandat mundo ag subli ay ket sorry tadya maikari napalalong amin ti sakit na ideal daw apimanaw ka sa di ka pa'y pulos himita. Tawen met tinaglabas inuruam ko tinaguayas sakbay nalibatan ka namin anunak nagparparig na nga umabiyag ko ak subli ka ngam di naklata kinit kita. Hintun nagsarak na kung sila bangkap ipasulik tutoy matak nga kumitakhen ka sakto pa'y pangato ken ipababa kastantot panang ibarik na nagbiagak nga awan ka. Saraktak ko sila bangkak ipasulik tutoy matak nga pumitakhen ka sakto pa'y pangato ken ibababa kastantut panang iparik na nabiyagak nga awan ka. Amok nga nagbabawi ka na amiris mo't nagbidutam ngem sorry damage has been done. Nagmet in pagarup sa mahipturan balay gikit masarakan kalpasan na syakit panawan. Hintun nagsaraktak kung sila bangkak ipasulik tutoy matak nga kumitakhen ka sakto pa'y pangato ken ibababa kastantut panang iparik na nagbiagak nga awan ka ngem tinagpaiswanan na maililiwak laktaken ka paring mo kapailagto nga ramiden nga itong nagsaraktak kung sila bangkak ipasulik tutoy matak nga kumitakhen ka sakto pa'y pangato ken ipababa kastantut panang iparik na nabiyagak nga awan ka.